السلام عليكم ورحمة الله. دونك في لا فيديو هادي راح نبداو نشوفو مع بعضنا لي سو بروغرام اون جينيرال. كاين دو تيب دو سو بروغرام اون فالي détailler par la suite. Mais grosso modo يعني peut-être في les dernières vidéos بديتو ترماركيو بلي لي كود تاعنا بداو يكبروا شوي. Ils sont devenus difficiles à suivre, compliqués à lire. Et même كي نحبوا نموديفيوهم سي تري ديفيسيل باه نلقاو لوندروا اكزاكت وين لازم نبدلو واش لازم نبدلو et ainsi de suite. Donc une solution possible للبروبليم هدايا ان نحكموا البروغرام تاعنا ونقسموه على plusieurs sous programmes. علاه نديروا لا ديفيزيون هذه en plusieurs sous programmes déjà parce que ça facilite la lecture. Donc كي تشوفوا ان الغوريثم اللي مقسوم ل plusieurs sous programmes ou bien organisé راح يجيكم من الاسهل انكم تفهموه ميم سي ماش نتوما اللي كتبتوه. راح يجيكم من الاسهل انكم تموديفيوه pour ajouter une fonctionnalité جديده مثلا، ومن الاسهل انكم تصلحوه لو كان يكون فيه une erreur. Deuxièmement, ça facilite le raisonnement تاني على لما تكونوا ديفلوبيو في ان بروغرام كي تقسموه ça facilite le raisonnement وعلاه باسكو راح نتخموا في ان سو بروبليم على فوا. ما كومش راح نتخموا في لا جلوباليتي تاع المشكل اللي عندكم، مي راح نتخموا اشاك فوا à une pièce de puzzle برك. à chaque fois راح نتخموا juste في une partie من البروبليم تاعكم. ابخي تلصقوا لي سو بروبليم هذوك لي سوليوشن تاع لي سو بروبليم هذوك في بعضهم باش تخرج لكم سوليوشن تاع البروبليم جلوبال. troisièmement لما تقسموا البروغرام تاعكم ل plusieurs sous programmes لي سو بروغرام تقدروا تريوتيليزيوهم. c'est-à-dire ما بقاوش عندكم دي انستركسيون دو باز برك affectation lecture écriture et je ne sais pas quoi, mais ولاو عندكم d'autres briques de base qui sont un peu plus compliquées اللي خدمتوهم نتوما واللي تقدروا تستخدموهم في n'importe quel programme خلاف. quatrièmement انكم مش لازم عندكم بروغرام واحد مش لازم تسيرشارجيوه بلي انستركسيون لي فاريابل باسكو ça engendre tous les problèmes اللي حكينا عليهم قبل. et finalement les sous-programmes هذوما راح يكونوا paramétrables. Paramétrable, je vais détailler par la suite, mais paramétrable, ça signifie généralement تقدروا تبدلوا l'environnement dans lequel il doit s'exécuter ce programme d'ailleurs. تقدروا à chaque fois تمدوا له un contexte différent يخدم فيه، à chaque fois تمدوا له des variables différentes يخدم عليهم. Donc في la vidéo هذه je ne sais pas اللي راح نشوفوهم في زوج في la vidéo هذه، mais l'objectif اني نعطيلكم les deux types تاع les sous-programmes qui existent. عندنا les procédures وعندنا les fonctions. Donc je vais commencer par les procédures. كي نكمل وتفهموهم نفوت les fonctions qui ne sont pas très différentes على les procédures mais عندهم une fonctionnalité en plus برك. Donc راح نبدا صح نكسبليكي كيف ما نديفينيوه لو سو بروغرام هذا. شفنا قبل كيف ما نديكلاريو لي كونستانت، شفنا كيف ما نديكلاريو لي تيب، شفنا كيف ما نديكلاريو لي فاريابل. درك راح نشوفوا كيف ما نديكلاريو لي سو بروغرام. لي سو بروغرام قلنا عندنا دو تيب بروسيدور اي فونكسيون. نبداو بلي بروسيدور. Donc باه نديكلاريو une procédure nous allons utiliser le mot-clé procédure. On va donner un nom à la procédure. Je ne sais pas, je vais l'appeler test parce qu'on va tester راح نتستيو un sous-programme quelconque. Après لهنا راح نعطيها دي paramètres. Donc les paramètres ولا les arguments هذوما هما اللي راح يكومونيكي بهم البروغرام برينسيبال مع لا بروسيدور. يعني لا بروسيدور تيست هذه نفرضوا حنمد ان اكزومبل تري سامبل. نفرضوا عندها كوم بارامتر اون سول فاريابل دو تيب entier. دونك هذه سي سكون ابل لونتات. لونتات فيها لو مون كلي بروسيدور، فيها لو نون et les paramètres. Après, même dans une procédure, il y a une partie déclaration. C'est-à-dire, nous déclarer des variables qui sont des variables locales, qui appartiennent à la procédure. Je vais l'expliquer par la suite, parce que je vais نعقد le premier exemple. Donc, je vais déclarer des variables locales. Il faut toujours, comme d'habitude, que ce soit في bloc d'instruction لا في بلاصه خلاف، toujours il faut spécifier وين تبدا وين تفضل الحاجه تاعك كما دي. donc la procédure هذه ولا n'importe quel sous-programme il faut spécifier وين يبدا وين يفضل. donc نديرو début نحي l'accent برك ونديرو fin. في la fin تاع le sous-programme ما تحطوش point، تحطوا point virgule contrairement à la fin تاع le programme principal.
دونك لهنا لا بروسيدور هذه واش راح ندير بها انا؟ راح نقول جوست نمد لها اون فاريابل وهي دير نيمبورت كوا، طافيشي لي لو دوبل تاع لا فاريابل هذه مثلا، ولا طافيشي لو تريبل تاعها ولا نيمبورت كوا. دونك بديت لها اون فاريابل اللي هي ا، هي نورمالمون طافيشي لي ا فوا 2. كي ما نحطش لي زابوستروف، جو لي اكسبليكي 1000 فوا، كي ما نحطش لي زابوستروف ولا لي كيومي سافادير راح يدي القيمه ويضربها في 2، موش راح يافيشي لكم ا فوا 2 كيما راح. Maintenant, après avoir déclaré le sous-programme هدايا راح نستعملوه. Pour l'utiliser نعيطوا له le nom تاعو ونعطيوه un paramètre مثلا رقم 5. Donc من المفروض لهنا واش يدير le programme principal تاعي، il va faire appel à la procédure test avec le paramètre 5. La procédure test راح تهز le paramètre 5 راح تحطه في la variable a et après elle va s'exécuter. Donc elle va afficher a fois 2, donc a qui vaut 5 راح تافيشي مضروب في 2 راح تمد لي 10. Donc en principe l'algorithme هذايا s'il marche bien لما نكومبيليه ونيكزيكوتيه راح يافيشي لي 10. Voilà, il affiche 10. Donc لهنا برك لازم نexpliquer une petite différence entre ce qu'on appelle les paramètres formels et les paramètres effectifs. Donc عندنا les paramètres اللي نحطوهم في la déclaration نسميهم les paramètres formels، وعندنا les paramètres اللي نمدوهم في l'appel نسميهم des paramètres effectifs. Les paramètres formels quelle est la mission تاعهم؟ ils montrent à votre sous-programme comment il doit se comporter. يعني نعتوا le sous-programme تاعكم واش لازم عليه يدير. ما عندهمش une valeur، ما يكزيستيوش في l'exécution تاع البروغرام تاعكم، مازالهم يكزيستيوش. Mais pendant l'appel, quand vous faites appel le sous-programme تاعكم كيما هذا اسمه test مثلا، vous allez donner ce qu'on appelle des paramètres effectifs. في الحالة دي les paramètres effectifs يقدروا يكونوا une valeur littérale par exemple 5 قيمة باينة مثلا 5، ou bien يقدروا يكونوا d'autres variables. نقدر مثلا déclarer une variable a de type entier. après نحط هنايا a، فنحط lire a وندير appel la fonction la procédure pardon test avec le paramètre a. donc لهنا واش يصرى كي درت appel le paramètre effectif اللي مديته موش قيمه ثابته ولكنه variable. دونك راح يهز القيمه تاع la variable هذيا ويمدها للبارامتر تاع la fonction test. donc لهنا il faut bien faire la différence entre paramètres formels et paramètres effectifs. Le paramètre formel juste la déclaration pour expliquer à votre procédure ou à votre sous-programme comment il doit se comporter, c'est-à-dire لما يجوا des paramètres واش لازم يدير بهم. alors que le paramètre effectif vous allez le passer comme argument à l'appel de la procédure ou à l'appel de un sous-programme en général, où les paramètres formels راح يديو القيمه تاعو باش يتيكزيكوت لو سو-بروغرام تاعك. juste dans cet exemple سميتهم a في زوز، سميت la variable هذه سميتها a comme la variable هذه سميتها a. هنايا je vous explique déjà que ce n'est pas la même variable parce que qu'il y a une autre différence qu'il faut faire, c'est qu'il y a des variables globales et des variables locales. Mais avant de passer à l'explication de la différence entre les variables globales et les variables locales, je vais exécuter le code صح et je vais voir si ça marche. Et après نحكيو على حكاية les variables globales et locales. Donc هنايا لازم نسيزي هنايا نمبر 8 مثلا راح يافيشي لو دوبل تاعو باسكو لا فالور اللي نسيزيها هنايا راح نمدوها كوم بارامتر افيكتيف على فونكسيون تيست. دونك لو ا اللي هنا في لا بروسيدور راهو يختلف على الا اللي برا. même si les deux variables elles portent le même nom, mais les variables locales de la procédure elles sont différentes على les variables globales تاع البروغرام principal. c'est-à-dire الA هذا يقدر يكون n'importe quel، نقدر نمدو n'importe quelle قيمة n'importe quel nom. la variable هذه نقدر نمد لها n'importe quel nom خلاف. نحط هنايا B ونحط هنايا B،
والبروغرام راح يمشي عادي. مش لازم تكون نفس لا فاريابل ا، مش لازم نحط نفس الاسم تاع الفاريابل لما ندير ابل اون بروسيدور ولا ندير ابل اون فونكسيون. دونك جو في كومبيلي اي اكزيكوتي، نحط سيس راح يافيشي لي 2. دونك لو بروغرام يمارش تري بيان. دونك قلت لكم ثاني يفو faire la différence entre les variables locales et les variables globales. Donc tout ce qui est variable globale, elle est accessible à la procédure, c'est-à-dire la procédure هنا نقدر ندير écrire داخل la procédure نقدر ندير écrire b normal. En principe ça doit marcher, je ne sais pas لكن في اللوتي هذا تمشي ولا لا، نجربوها خير. نحط مثلا 5 راح تافيشي لي 5 باسكو ما درتش écrire الان برك، دونك حكيت عليها قبل في لي زونطري سورتي باسكو درت écrire برك، دونك تافيشي لي 5 ومن بعد تافيشي لي 10. c'est-à-dire la procédure راهي عندها accès les variables globales. la procédure راهي عندها accès les variables تاع البروغرام principal تقدر تستعملهم normal. par contre le programme principal il ne peut pas utiliser ni les paramètres de la procédure ni les variables locales de la procédure. On verra des exemples par la suite que même la procédure تقدر تكون عندها des variables locales اللي ماهمش des paramètres تقدر تستخدمهم هي localement برك. كي نديروا امثله تبان احسن جو بونس. دونك هذه سي لا دوزيام ديفيرونس كيل فو فير. دونك لو كان لهنا مثلا ندير ليغ ا après ندير appel test avec la variable a, malgré le fait que la variable a راهي ديكلاري لهنا comme paramètre formel، ما نقدرش نستعملها لهنا، ما نقدرش نستعملها في البروغرام برينسيبال. راح يقول لي identifiant indéfini باسكو لا variable a ماهيش ديكلاري في البروغرام برينسيبال تاعك. deuxièmement نقدر ثاني كنا نديكلاري دي variable local، نديكلاري une variable c de type entier. C reçoit n'importe quoi 6 مثلا. لو كان نحط écrire C هنا ça doit marcher. donc je vais mettre écrire à l'un pour éviter les confusions برك. نرجع البيل هنا برك باش نيفيتي لي بروبلام. دونك حيفيشي لي سي اللي القيمه تاعها 6 ومن بعد حيفيشي لي الدوبل تاع بي باسكو الأ تاخذ القيمه تاع بي paramètre formel, il prend la valeur tel le paramètre effectif باش تexécute à la procédure. mais le cas في البروغرام principal تاني ندير lire C ولا ندير C reçoit quelque chose, ça ne va pas bien marcher parce que la variable C c'est une variable locale qui appartient à la procédure. La procédure هذه وحدها هي اللي عندها حق تستخدمها. le programme principal ou bien une procédure خلاف ما عندهاش حق تستخدم la variable C. مازالت la différence entre le passage par valeur et le passage par variable. Donc هذه راح نخليها la vidéo suivante parce que j'atteins les limites à 15 minutes, انا à 13 minutes déjà. في la vidéo suivante نحكي لكم على la différence entre le passage par valeur et le passage par variable في les procédures. À la prochaine.